Gimana perasaannya sound effect sensornya PWK pakai suara abang? Emang iya? Iya. Yang mana? Jadi di episode 1 lu ngomong ini, white gitu. Ya kan? Iya. Nah, itu jadi sensor sekarang. Kalau lu ngomong nih kayak gue nih, ntar lu denger ya. Iya. Kontak gitu. Coba lu mau ngomong, ntar gue yang sensor ya. Jadi lu gerakan mulut doang ya. Iya. Lu gerakan mulut doang ya. Satu, Iya. 2, 3, white. Gue baru tahu anjing. Lu baru tahu kan? Iya. Baru tahu kan? Berapa episode tuh udah tuh? Wah, udah banyak. Gue hitungin dah. Kaya gue nih kaya. Gak tahu kenapa itu anjing. Jadi lekat banget. White gitu.